Eden yang nomor 10 ayat 1 dengan ayat 5. Tuhan Yesus Kristus, doa keluar untuk ditarbadia na pinagpalangit doon kata. Amen. Martua do halang na manaw di pamujunan, ay bungkaw siyak pamutulanin, galaon na ritupal hamuluan, na pinargagagaga ni Tuhan ito at kanakulang roha di ibadah. Haleluya. Tuhan di bata para si roha na sumurong mau liate marohana itu ho ala di jauhohan itu pakirimon di hamuluan sa liling nililingna sa lehem atutip tu rohanani asa marbubuhani mangalong hisap-hisap ni rohanani dalahu asa hubilihan akka na di bagatikan barbubuy mahani manaluhon sa lubutna naik mga batihani tu hasanana sa tagadda hapersiyaw pakiriman dohot pangopoman ni rohana asa munak kami di ujungna lahan na jalan balilihani di sulong ala ni anakmu Tuhan Yesus ipakului. Amen. Yang patik perjolo sahat patik palpato patik perjolo aku do jauh dari batam ninda di batata dan jan ngarap pahu bahiman di batam patik paduaho dan jadi kanamu jala dan jadi sumanatmu manang aha na di banyo gijak
dohot na di banua tohaon, rodi na di bagasan aik na di toru di tanah, yang go tunggabi si sobaw, manang si uluan, pati patuluhon, dan jadi buaron di bata, yang go seture dalamnya, ay wana uhum na lusubut at kanamarsineang di buaron, pati kau patang, ingot hamu mapabagiyahon aringwi, dinaw namari maulah hamu nasa silawmu, alay ang buaron mapituhoni, ari pariadayan ni Jahowa di patamboy, dan jadi ho mangula anggo di nasa dari, manang anak ope, manang borong, manang naposot lahi-lahi, manang naposot buru-buru, rodi pinahanmu, rodi di sini hutan halak pena mangibadi hutan, ay dinaw namari do di tokpal, di batalang ito tanah, tuho laut, tuho nasa di sini, dumi maradiot di bahana di hari mapituhoni, di bahan itu bahan di pasu-pasu di bata Jahowa ari para diaran jala di bata diaran kelak masahakna atau merak mamidugugo mahita siap Tuhan di bata ali Tuhan di bata sai karbugoy mahani mangulahon magbar di bata amin. Ali Tuhan di bata aman Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Kono di bata parbuho na suatu dosa sitok panasan adok. Paruhum na tigor na manguhumi jalma manusia. Narono hami tujolo manupoti dosa na akan nahulahami marhinte siang pangalasyon nami di patikna. Ima marhinte siang tututu ni rohanami naroai. Nang siang pagkateon nami nasuturen, rodi pangalasyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami hona uhum, alam itu sanami, alai katar sol babi do hami noai alami, asi maroham di hami alih Tuhan di bata. Patikam masa jalan para siroh haduho, alam anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Saisi sama dosa nami salihunna jala suruh matut di parbadia turohana nibe asa terbaik hami mangului ho di bagasan hati koran dohot abadiau
Gabi satang itu hamuluan na sora sudah na benar bagam tiapkan aposia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Malin nasomani nahudul di siang diha bangsa di hatungam di banua bijak di bahini tarkahin ibana di panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu di batang martiti itu ibana namangul tu ibana tunto asa di kanyak pun nasida hasangapun madi di batang di bijak. Amin. Mamukka siang ayat 10 itu ro di ayat 20 tajaha amar sikat sore. Jadi di dok sima dua dolini simu sama tu ibana dan denggan nabi nabi Sis. Iya, Des. Sis kamu. Betangi maswara pon kupar rohai tu Iya, ho. Des. Asa di dongani di bataho. Homa madaputut di batasika ni bangsoi. Jala homa pasahaton akka hatai itu di batah. Alayang boho lului may siyang sadok bangsoi bawa akka na masihoho marroha akka na makabiyari di bata bawa parroha na siton akka na makagigihon pangumuan na suturut ima pabangkit bahin itu gumonggom na sida marsa 1,000 marsa 100 mar 50 jala mar 10. Molo di bahay hoso mo, jala roto na nilibatato homa na lobi, jala manahan na homa kajudokon, muli madohot sa dokbang soon tuingan ng nabi mardami-dami. Wala niro sa na, martua do akka na tumangihon hata nilibatato, jala mo pinusa. Amen. Yesus
au porsea di bata Jehovah ido ama pergogo na suhatu dosa na tumapalang dotan au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman na ditubuan si Maria na gabi-gabian serta di perbadia adoran suami Tuhan ido tuhatta na tunaw na birnit di pangungon silantus na matitarkajal do ibana di hau pinafsila na tuat tuban watoru di tanam na mulak mangulu do diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siam di bata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tu tanah on manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot hasesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging halak na mate dohot dihanguluan na soras sudan amin tabi di matikin na masa di bagasan sa buwan Shalom. Titing di minggu ta sadarion, ima minggu pa 10 dung Trinitatis. Topik na naposo gabi panguloy. Parhubas buhay mata jaha di warta. Napatuluon titing namasa. Dana tu pengadaan dalan. Hobartu sakap ni huriatda nang manuhortano bahan dalan akses haruar masuk tu gereja ton. Bidang nga 760 meter. Nung adileon huriata 150 juta tu partano songon sebagian panggararon tahap parjulu sisa de 1 miliar rupiah tu partano. Lahu menguduti panggararo tahap parjului sada 1 miliar tu partano alani ni sosohoma tu sude ruas ni huriata. Asara di rohata lahu manitipon hepengta tu panitia. Asabui tagarar si 1 miliar rupiah itu partanoi. Jala paulahon ni panitia do sude akka hepeng na dititiponi. Marhite hepeng janji iman ni ruas, subangan marhite proposal, nang pilihan na dapat ganuk minggu tu pengadaan dalani duk sidung perminggon. Jala nunga diulahon panitia, pature dalani. Jala nunga bui tapake dalani, atik pe sotago hidope tanggung jawab ta tu partano. Mauliate mah di pasaha uriata tu partano keluarga ni amata situa N si jabat do tu keluarga ni amata calon situa Martin Sitopul na pajulohon biaya patureo dalani tadukung ma panitia marhite na radero hata mangalehon panitia panhepeng tu panitia janji iman dohot piliata tu pengadaan dalani na paduahon sosialisasi pilihan hamuliate on gotilon. Sedesian program ni huriata di tahunon lahu manggoh yang anggaran ni huriata ima patupa pesta gotilon di pada Nairobi hari raya gotilon saya diulahun bangso ni debata doi marhite nama buah perbuina ni ulana tuadupan ni debata songon hamulate ni rohani bangso itu debata hita dang manggotil aladang pertana hita alai manggotil do hita marhite ulauta doho usahata alani songot tadda ni hamuliatot ni rohatta tu dibata pasatot tama pilihan hamuliatot ni rohatta tu dibata marhite amplop na pinarade ni huria jala pasatot tama itu huria di hari Minggu tanggal 8 November 2020 dak pola patupota pesta ala situasi ni pandemi sapulusion na patuluhon soso-soso mematuhi protokol kesehatan. Tiki madawoti acara per minggu kita di gerejaon, nang matongtok kita mematuhi protokol kesehatan dalam talau pasiding penularan pandemik COVID-10 sia, marhite na memakai masker, dicek suhu ni pamatang, mamuri tangan, uhut menjaga jarak, kudul, doho tiki pasahak pilihan, sopola marsi jalangan ujuro doho lau mulak. Napapaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguan buai mata jaha di warta. Saldo kas ni huriata per 10 Oktober 2020
Huria minus 122.440 sia. Pusat 1.605.500 rupiah. Diakoni 211.715.815. Pembangunan 1.200.000. Pengadaan dalan 31.160.000. Transistori 1.150.000. Jumlah 110.520.866 rupiah. Laos ni sosoma tu sudi ruas ni huriatta asa tagar ma pelia bulan at tabi tuha ma nama masu-masu parhepengon ni huriatta. Napalimaon na marulang tahun torop ni ruas ni huriatta na marulang tahun di minggon torop na 30 sia halak. Parhalado doho ruas pasahaton selama ulang tahun. Hata ni dibata nama do di Pesalmen 24 ayat 5. Martua ma'aka na mangingani bagasmu say hodo pujion nasida. So ngoni matiting na masa do parhepengon ni huriatta tuatama nama masu-masu. Jesus,
Meni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate muna dohot pikira muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata namar pungu di minggu pasapulalu hondung Trinitatis sadarion. Barita nauli di minggu ta sadarioni manatar surat de Evangelium ni si Markus bidu 10 mamuka mai sian ayat 75 sahat rodi ayat 45 sonon mahatana didok disi dungi Roma madapoton ibana si Jakobus dohot si Yohanes aka anak ni si Zebedeus ia hatana sida guru nami adong do dipangido ni rohanami silehononmu tuhami nian. Gabe ni nama madok nasida ayaha do pinangido ni rohamu si bahenoku tuhamu. Dungi didok nasida matu ibana. Naeng bahenonmu hami hudul dihasangapon mi. Nasada tusian munmu nasada nari tuhabirangmu. Alaini na Jesus mamadok nasida. Dang diboto hamu na pinangido munai. Tung tarinum hamuma sinumoki. Tung tarpari di hamuma paridion si paridioki. Gabe didok nasida matu ibana. Tarbahen hamido. Dungini na Jesus mamadok nasida. Tutudo niya ninumon muna do sinumoki. Jala paridion muna dosi paridioki. Alai nama bayan hudul tu siamuku dohot tu habiraku. Dada guru diawi. Dia kanaung dirade hiadoi. Alai dung tarbegei tu nasapului. Gabe sogo marohana sida di si Jakobus dohot Yohanes. Jadi di papunguna si Yesus mana sida. Ninna mamadok nasida diboto hamudo dirajaya kasigonggomi bangso do paripe nasida jala dipaksa akan nasangapna do nasida alayunang masongoni anggo dihamu manangise hamu nagiot sangap ima gabi pangului di donganna jala manangise hamu nanaeng parjolo ima gabe naposo ni donganna saluhutna. Ainang anak ni jolmaipe, dada asa diului halak ibana ubahen naro. Ibana do balik pangului, jala mangalehon huasona, bahen tubus ni torop jolma. Ima sahatna. Nunganania lelengna, Jakobus, Yohanes, dohot sisean nasapului paihut-ihut Tuhan Yesus. Rap mangan, rap minum, rap mardalan tu sada luat dohot wakaluat nasing. Alai nak penaung nania leleng na nasida rap dohot Tuhan Yesus. Yang gosasitong adang ditadda nasida Yesus marhite-hite haporsial. Hola ruhut parduru do ditadda nasida Tuhan Yesus. Allah diboto Yesus sada guru na boy mangajari dohot na laos luhut boy patupak kahalongangan Allah yang go di bagasan panadaon nasasitong na dang ditadda na sida Yesus ima panadaw di bagasan hapor siyaw ni dohot alasan dipangido na sida do na sotalup si pangidoon na tutuhan Yesus somalna molohalak nong manada ikonatusan na do nanaing hatahonon na tunatina danay dakkatahonon na nasonyatusan na so tunggabi targasi pibana dinahinatahon nai manak so tunggabi marroni rima sibana dinahinatahon nai ala sumaralus dohot na pinangidona sian hasahatan ni pangiduani
Jaladakolan Jakobus dohot Johannes nasota kas manada Jesus. Ayanggo di Matius napasahaton pangiduan tu Jesus nasala na ala naso manada Jesus. Inani si Jakobus dohot si Johannes odo. Jalaha mapangiduan nasida. Ala dirop rohana sida roh Tuhan Yesus tutonga-tonga ni portibion pajongcokon sada harajao. Jala harajao ni dietong rohana sida dos doi dohot arajao ni alak Rom. Dos doi dohot arajao ni halak Yahudi. Hape sasitonga. Dada harajaon portibion anggona naing paya ujahon ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni portibion. Harajaon ni dewatai dada dosi dohot harajaon na di portibio. Ada si pangano dohot sinumon harajaon ni dewata. Alanido bae na di pangido na sida guru. Bae mahami sada di habirangmu, sada di siamunmu. Ala di etong rohana sida do molo mangarajai Yesus. Perlu do akka pembantu, perlu do akka pangurupi, perlu do akka naposo, laho mangulahon akka ulaoni. Dietong rohana do kabinet pajongcongon ni Tuhan Yesus Kristus. Gala songoni do jut nama samolo masa pe pilkada, ulu do gabi tarhirim jolma, molo masa pe pemilihan presiden, ulu tarhirim rohani jolma. Didukung si dukung ono jaladung monang daktar pilit ibana gabe dohot di siamunna do da biranga ujunga di parwaroa mah. Nahudul gabe presiden, dohot gabe pemimpin kepala daerah. Songonido sifat ni jol manggo di bagasan portibio. Jalalaos olo do pasahaton pinangidona tuna sotalup si pangidona sasitong. Jalahiado do ngapadita. Posodo pe ala kebetulan ditada martodong bae mau tu huria oninna. Ape duk sahat di huria nabalga jala huria nagok persoalan ujung nga bulan-bulanan mapaditai dang diboto mananga hasibahenon laos di pajongcong madohot akasi panduk ikopida sahato atotna om mana pasahat pangiduanna na sotalup jala na somanada dirina jala di tonga-tonga ni pardalan ningolup pejojo do masa na songoni jala moloso di loas pangiduan nai moloso di patuduhon na hasahatan pangiduan nai holong ni rohana marite ite mangului pangiduan nai disima manigor mardadi alanido amuna kadongan didok tuata Yesus Kristus dolah mangalusi pangiduan nya kasisian naon daktarinu pamusi numoki jala daktar paridi hamusi paridioki padohan itu hata Yesus Kristus dison ima lahu manari ngoti taringot tu si taonon ni Tuhan Yesus do molo dihuton nasida Tuhan Yesus jala dilehon nasida roha nasida tu Yesus naeng patuduan nasida masikap na di Yesus songo dia do nasida manghuto Yesus bahwa mereka harus sama seperti Yesus jika Yesus meminum patinaonan ikodohot do nasida manginum natinaon ni Tuhan Yesus hata ni Tuhan Yesus daktari inu pamusi inu moki alana obartu parsuruon ni ama itu Tuhan Yesus roh tu tonga-tonga ni portibion dada nanaeng gabe marsonang-sonang jaladang na gabe laho manguluhon di bagasan huaso dohot wewenang nama cai balgasi tutu alai naeng gabe naposo makokop jolma pardosa do Yesus supaya roh tu portibion asasi numon ni Tuhan Yesus dus-dui sama seperti yang dikatakan oleh Yesus ketika dia mengadakan perjamuan dengan murid-muridnya bahwa minumlah cawan minuman yang diberikan oleh Tuhan Yesus adalah penderitaan bahwa jika mereka mengikut Yesus maka mereka juga harus ikut menderita karena nama Tuhan Yesus alani dak kasangapo dak kuaso dang gabe naeng harajaon na naeng gabe si jalon na sida tu Tuhan Yesus alai naeng gabe si taonon ni na naeng taonon ni Yesus do naiko si jalon na sida. Tutudo diudukon
si Jakobus dohot si Johannes. Radedo nasida menginum sinumon ni Yesus. Alai pada kenyataan, boy doi holat di hata. Jala terbukti do nang padokan ni si Petrus sadiri Petrus Tuhan Yesus diuju di sukun Yesus ibana. Holong do roham Petrus diau, holong do Tuhan. Jala pola do dipatulu hali Tuhan Yesus manukun ibana. Holong do roham diau Petrus, holong do Tuhan. Parmahani mabiru-biru kunin na Yesus. Jala patulu halihon holong do roham diau Petrus. Holong do Tuhan. Tapi kenyataan. Hola duk sahat tu parmarani dakutad da ini na si Petrus do. Jala jojo do ita di tonga-tonga ni ngoluon murado madok si dohonot. Seolah-olah bahwa kita siap untuk melakukan yang terberat sekalipun dalam kehidupan kita, supaya apa yang kita pikirkan dan kita harapkan tercapai dalam kehidupan ini. Seolah-olah kita tidak pernah diperhadapkan dengan apa resiko dan bagaimana jika kita menerima pekerjaan tersebut. Seolah-olah hanya kita melihat mulusnya saja. Dus do ya munak kadongan molo lahu mabahen sada usaha jolma. Molo sudedo na mamikirhon sada usaha si bahenon na marhasil sudedo rahita gabi pengusaha. Alayala so mampu do ita majalo resiko molo masa pe resiko molo tapajongjong sada usaha. Ulu mahita gabi struk, ulu mahita gabi marsait, alanido dang gabi ulu hita pengusaha sudi. Karena kita mengenali kemampuan dan diri kita dalam hal tersebut. Jala panadaw nido na so adong di bagasan ngolu ni si Jakobus dohot si Johannes ubahen na pinasahat nasida pangiduan nasida tu Tuhan Yesus si songoning. Alai dia lusi Tuhan Yesus do bahwa apa yang akan dikerjakan oleh mereka tidak seperti yang mereka harapkan dan bayangkan, bahwa mereka adalah menjadi orang pertama, orang kedua, tangan kanan dan tangan kiri daripada Tuhan Yesus. Kelak bila Yesus menjadi raja, songon nani dohot na hinirim ni roka nasidai. Jalalos totong do di dok Tuhan Yesus tu nasida. Di bagasan na pinangido ni roka nasidai, asa betul nasida gabe na makubasi, na poso na makubasi. Ido na gabe utama di Tuhan Yesus, ubayan na di dok nasida. Anggona di Portibion, di gosa-gosa na sangap do akka na posona. Alayanggo di son, dangi, naik ko marsangap, pasangap ma kadongamu. Naik ko gabe di tada, ulahom ma, akka pakubasion. Dohot akka, nabuy patujulon mulahom akubasi. Songon na poso, naeng mahogabe pakubasi di tonga-tonga ni ngulu. Ido udut ni parsi ajaran na nilekon ni Tuhan Yesus tuah kasih sianai. Jika mau mereka menjadi orang yang terhormat, lakukanlah hormat kepada orang yang patut kamu hormati. Layanilah akan orang lain sehingga kamu akan menjadi dihormati oleh orang lain. Tanpa harus kamu jadi penguasa, tanpa kamu harus benar-benar menjadi benar-benar otoriter, maka engkau akan benar-benar dihormati oleh orang lain. Jala pangiduan ni si Jakobus do si Johannes son. Alus na sa sitonga molonai ko gabi partugi ulahom maha partugioni gabi na makubasi dakka partugioni na gabi laos marhite-hite huaso dang na gabi patuduhonon mu marhite-hite wewenang alai patuduhonon mu mai di tonga-tonga ningolum songon parhuaso ho na gabi paserep roham patutoru roham na ulo makubasi. Jalak gabe di lewat Tuhan Yesus do gabaran ya diri na pero tu tonga-tonga ni Portibion songon na pinasahat ni dewata tu Portibion tu hatta Yesus Kristus odo anak kaholongan ni rohakku tangio kamu maibana lapatan na di si roh tu hatta Yesus Kristus tu tonga-tonga ni Portibion laho makubasi do songon naposo Tuhan Yesus majalo pakubasion sia namai jala amai do totong nagabe di parguru ibana di tonga-tonga ni ngoluna dan gabe laos lomon ibana mangulakon si ulaonna tanpa so olo marpanukku dohot gabe so olo pasahaton tu amai
Uduk go totong ibana di parsuruon ni amai. Jalalaus uduk do ibana nang dohot di tonga-tonga ni mangulahon parsuruon ni. Alani do amunak kadongan. Molo naeng idaot tamarite ite turpuk taon. Naposo gabi pangului ma ido topik ni mingguta sadarion. Dan gabi laos ala Tuhan Yesus mangula di tonga-tonga ni Portibio di selewek kon ibana ma ahuaso dohot asa boy marsangap ibana laos ya tonga-tonga ni salu hucol ma gabi laos dia hut ibana matu dirina hasang apo daw. Alai totong doa mai di patu jolo Tuhan Yesus di tonga-tonga ni akka pakobasionna nasi nuru ni amai do ibana jalan uduk totok tu amai jala amai do nagiot marsangap anggo anak ni jolo mai nama kobasi do ibana di tonga-tonga ni Portibion asa marsangap amai. Molo songonok kita saluhut na masih julu-juluanan mabae nakkan adinggan totu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu tau pedinggam masaluhutna. Apalagi di tonga-tonga ni partikiat tanuaeng memang borak do mamikirhon na masa hinorhon ni pandemi COVID-10 siaon. Nama pakorro tu sudi parnguluon ni colma baik di sisi ekonomi baik tu hahi pason dohot lanak kana asing. Alaikod di bagasan pandemi COVID-10 siaon do hitabui membebaskan lahan na ikok gabe pakiota dalan tu garejaon. Molotai dan waeng akka na binaen ni dongata portal-portal so di portal penunga di portal do akapok bunga tadda dui laho mangorai hita unang lewat sejulu di bagasna alai di bagasna tikyo kesempatan laos tongod di tonga-tonga ni situasi pandemi COVID-10 siaon mangulakon na denggani ikon ulakonot tado songon akka na poso ni debata hita songon akka partogi ita di tonga-tonga ni bagasna ikon ajar honot tado totok tu tonga-tonga ni akka generasi na mangihut bahwa kita punya tanggung jawab di dalam iman supaya kita dihormati orang lain supaya kita dihargai orang lain kita mari lebih dahulu melakukan yang baik dalam hidup kita dan melakukan action yang benar-benar dari hati kita sehingga kita akan dihargai dan dihormati orang lain. Anggo pahata-hata jol madohita anggo akka marungutungut doita memprotes soadong nanya tusata alai ta protes taringot tusi maka kita adalah orang yang sama seperti murid Yesus yang dua ini yang hanya berkata-kata dengan keinginannya sendiri yang tidak pernah dimengerti sebagaimana dia tugasnya dan tidak pernah menghargai sebagaimana dia di hadapan Yesus sebagai murid Yesus. Alani amunak kadongadak tarulahu kita nabalga anggo sosada do hita di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu taon songo sada ruas pamatang ni Kristus sita di tonga-tonga ni sude nasa kasih obasa di uriaon sude do hita rap parhobas dengan memberi apa yang kita miliki dan dengan mendukung segala kegiatan di sido hita parsidohot makobasi akka ulaon na dinggani ido nagabe naposo pangului di harajaon di debata. Alani amunak kadongan marite ite topik ni mingguta dohot turpukta sadarion ditogihod doita asa totong mahita mangulahon na denggani di nguluta parjulu tadda ni naposo na makubasi hita asa gabe marsanga pita museba henon ni debata di harajaon banua gicangi amen martang yang mahita mau liate matuhan di pasahat rohanami tua dopanmu disungguli horo hanami asa ingot kami dipungsi nami behi songon naposo muhami haposan muhami naing hobasan nami matuhan saluhut kasih hobasan nami di bagasan sonang dot las niroha di bagasan naradi mangulahot sadohot di bagasan aporsial ali Tuhan pasada rohani huriamon lao patu paho nakkan nadinggan nak pe di tonga-tonga ni situasi na maol alai boy hami di bagasan sada hasadaon pada wakka todi na jahat na manggugai roha pikiran ni akka dongan na subulas mabahe nakka nadinggan sai homa Tuhan na pauaho roha na sidabi mau liate mari ho Tuhan sadarion totong mako na manugu-nugu mangiri-ngiri kami di sudi paralanan ninggulu nami mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amen. Mari deita laus tapasahat mapiliata.
dan doa sesungguhnya nama Yesus. Upasa kami masih yang nan lekon itu kami pilihan kami itu. Saya jalo main kali waktu Yesus itu loh. Asu main cala ramotu. Asa upar kasihan kami pilihan non. Tapi pulau naraja om tongan kuliah kami rokok rokok. Uhai marohan kami mariti koti. Asalam kada kami kudang mislehon lehon itu kami. Asalam kirdir kami madok mau lihat itu. Margi tehiti Yesus Kristus Tuhan nama. Amin. Pero maharaja, saya saut magomo niro kami di banua to naos sono di banua kita. Lekon muat wami sadarion nanuduan siapa, saya sama dosa nami sama panesa nami, dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tu kidol tu pangucinan, kadua mahanus yang pangado. Sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana mudake. Idopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor kon madalena tuho. Nang lupa kita manginang manupati ite pilihatna somon aik sakte kiri molo manete terus mangalat tapuy jala tapasaha manau kapo